Yawqghaq navluf nae uqduq tanq ma lawq. Jav-ir, aryamq tiqpov parya-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae, ghaq tiq ghaq tirghaq yurgeuf kar-eu laer cawq ma lawq. Nawqcawq puq ma lawq. Heu yamq lafkhoer nar, aqjeq gharduq dawq uqdzan taq-awr nae ghaq yurgeuf mawf-eu nga laer ngeur nar, maqmawr nya-eu Miqyaer laer dawq uqdzan taq-awr nae-euq tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf mya lawq. Miqyaer-anr mawr haw-eu tsawrhaq jawr mae lor, aqyuif nyir deuq. Tiq ghaq maqjawr dur-aer lawq. Khoermirnae, ghawqmya ghaq ghawqmya pov narhaq mae. Saqlaq-or laer aer lawq. Kali aqdui deuq beu maqmawr nya gar Miqyaer-anr aqjox jan le laer, aqjeq-anr guiqlanq sar le laer, maqmawr haw-eu gar nae aqjox jan jan-aer aqjox sar la laer, aqjox uqduq tanq la laer lor narhaq aer lawq. Heu khawfni ghawqmya gar yagaq nae ghawqmya pov aqdui ha-anr khawfni aerlar mae lawq de. Aqjox ghae nga heu laer maqjan gar tiq ghaq navnav beu aer mae aer lawq. Ngar maqmawr haw jeq-anr maqjan laer de. Maqmawr haw jeq-aq guiqlanq maqsar nya nae maqjan coer nya laer maqjan nya nya laer aer-eu mae aer lawq. Teumirnae dawq heu dawq-aer iqnan tiqpov par narhaq mawf mya. Aqdui yawqghaq navluf aer lawq de. Ngeur mae laq laer, maqmawr haw-eu jeq-anr maqjan nya laq laer. Ngar nar aqdui jan-eu jeq heu maqmawr gar maqjan coer nya laer aer-eu dawq heu aqyawfmaf aer-eu ngar sanq-aer ngeur mae lor laer narhaq mawf mir-a, aqnyir deuq ghae-eu aer lawq. Aerlawq khawfni nymr yawqha yawqha aer-awq aer lawq de. Aerkhawf ni haeqgar nyiq jeq smr jeq heu yur-awr nae aqdui ha-anr heu tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf nya-a lawq de. Aqdui mirtsaq khoertav heu aqyuif nyir deuq-or lawq de. Maqmawr haw-eu jeq khawfni-aq de, maqmawr lar-eu jeq, aqdui nae maqmawr haw-eu jeq jav nga laer de, jav mae laer aqdui maqya jan-a de. Aqdui maqmawr nya nga laer, aqmyav nae maqmawr nya nga laer, jav mae teubeu laer, jav nga-e, jav mir-a-e laer ya jan-a. Haeq heu jeq maqnar jav ngae, jaqlaer maqsiq ngar aqdui-anr khawf narhaq mawf mir-a lawq. Aqduimaf yawqghaq navluf jaqlaer mawr haw maqlor. Jaqlaer aqjox ghae-a. Yawshuir-a laf, yawnaer-a laf, yawnav-a laf jaqlaer deuq. Aerkhawf ni-aq maqmawr haw nga laer aqduimaf-anr jaqlaer baw laf nar beu aqduimaf siqle lar mir-a-e. Ngeur mir-a laf nyir deuq. Aqdui mawr maqlor jaqlaer-anr. Arpaf nyi nyi nyi-aer jaqlaer baw nga laer heulof-aer jaqlaer lar mirnae nyi nga laer maqngeur nar, jaqlaer hmq aqjox ghae laer aqduimaf maqmawr haw-a aer lawq de. Haeq heugar durni aernaeq mawf mir-a ngar ghae-eu. Miqyaer-aq jawr mae laer aernaeq mawf nya. Aerkhawf aqdui-euq myav nae maqmawr nya de laer aernaeq mawf nya nga. Khoermirnae ngamaf Kalizaq deuq maqmawr myavnuiv nae maqmawr nya nga laer-aq, Miqyaer-aq jawr mae laer jan-ir ngamaf Kalizaq deuq-a lawr. Iqnan jaqlaer heu jav-eu ngar sanq-aer, aqduimaf siqlar-eu ngar sanq-aer, Miqyaer-aq jawr mae laer, jaqlaer baw nar arpaf nyae nyae lar-eu lof-aer iqnan Miqyaer maqmawr lar nga laer maqngeur-eu nawr aqdui ngamaf nae nuima lafkhoer Yawsanr Miqyaer jawr mae laer jan-ir ngamaf Kalizaq deuq-a. Aernar nyiq jeq tiqjeq ghaq yurgeuf par ghae jeq-a. Iqnan aqduimaf-euq, aqduimaf ymqluf-ur nae dmluf-eu maeqtsoeq heu aer ma. Maeqtsoeq maqaer, aqduimaf nae pardmq heu maqaer de. Aqduimaf heu jan ma lor iqnyir deuq. Maqsiq tiq ghaq navnav Jarlif heu aqyawf yawf pyeuflar laer jan-ir laq. Maqngeur nar tiq ghaq nae tiq ghaq paq nae janrdov mae laer jan ma lor iqnyir deuq. Jan-anr sanq-aer nawmaf aqdui ha heu janrdov-eu tsawrhaq-anr mawr haw maqlor. Maqngeur nar kuir-anr heu aqgeu gar pi maqlaer aqgeu gar nae baedov laf, aqjeq cav nae janrdov laf laer aqduimaf mawr maqlor. Maqmawr haw-iq. Aerkhawf maqmawr haw khawf ni-aq cav nae tiq ghaq paq nae nuinoeq noeqdov-awr nae tiq ghaq paq nae janrdov mae laer jan ma. Maqmawr haw khawf ni aqyawf yawf pyeufle laer maqjan nya nga teu-aq. Ngeur mir-a laq ngar-iq nyir deuq. Aqpaqkav arbof bof mae-aer aqduimaf geujeq geu mae-aer aqduimaf aqjeq janrluf khawf aqdui gharduq gharduq yawqnan nar aqduimaf mawrlar heujeq ghae heulof javle-eu maqngeur-a teu-aq, tiq ghaq paq nae yurtaq nae tiq ghaq paq nae-euq baedov-aer tiq ghaq nae janrdov mae. Aerlawq, ngeur mir-a laq ngar-iq. Aqsur ghaq nae janr laer khoer-aq maqmawr haw nae janr nae dovlar-euq mae laer ya jan-ar deuq ghae-eu. Aqsur-aer ngamaf Kalizaq deuq heu maqmawr haw gar jov jan laer aer-eu dawq heu dawq-anr heugar heu heu mirnae heulof pyeuf-a de laer nae mawf nya nga-eu. Aerlawq, aernar hae, aqyuif nyir deuq, nyiq jeq tiqjeq aerlawq, aqdui-euq aqlaf nae maqngeur nar aqdui nae maqtoeqciv nya-eu jeq, maqtoeqciv nya khawf ni-aq jav nga laer mawrlar aqdui-anr siqlar. Aqdui nae aqcawq beu taq dawq le สัมผัส laer nga lawr, maqtoeqciv nya-eu khawf ni-aq jav mae laer ya jan. Haeq-eu jeq maqdav jav ngae. Nymq-mr haeq gar nymq-mr ngar gar jawr-eu heu khawf ni-aq, arhaw lafkhoer jawr nga heu. Miqdzaq heu maqdov lawnmr-aq yanrcuini ghae-a de. Ngeur mae-a laq? Ngeur mae-a lawq, yanrcuini ghae. Aerkhawf ni-aq, miqdzaq-euq yawshaef heu, miqdzaq yawshaef-anr byalar-eu jeq-anr aqduimaf toeqciv nya ma lor. Aqsur aqnyaef haw-iq, nyaef hawsher bya nga laer nyaef hawsher. Nanrma-euq yawshaef-anr aqduimaf nanrma nar-aq yawkhav bya mae lawq. Aqduimaf nyaeftaeq nya ma lor. Maqnyaef taeq nya-iq, maqtoeqciv nya-a lawq. Aerkhawf ni-aq yawshaef jav nga laer aqduimaf-anr siqlar maqngeur laq? Haeq teumirnae haeq gar dur mae-a lawq. Nar aqduimaf dawr-eu ircuf teu ghae-euq, aqduimaf dawr nga laer-aq aqduimaf-anr siqlar naeq maqngeur nar-aq, ircuf mae ircuf nyaeftaeq mawf-awr nya laer aqduimaf maqnyaeftaeq nya-a lawq. Ngeur mae laq? Aerkhawf ni ircuf bi ghanr laer lawnmr nyaeftaeq nya nga, narmkaeq lawnmr-a lawq, heugar nawr maqaer siq lawq. Aerlawq khawf ni-aq ircuf-anr aqduimaf maqnyaeftaeq nya. Maqngeur nar haeq nymr aqnyir deuq, aqduimaf-anr nymr ngar ngaeq-eu heu aqduimaf-anr gaqlar mir-a laq? Gaqlar mir-a lawq. Aerkhawf ni-aq gaqlar-eu tersar khoer nyaeftaeq nya ma lor aqduimaf. Nyir deuq, maqnyaeftaeq haw-aq nga aerlawq, maqnyaeftaeq haw-aq. Arnavni tiqdeuq nav mawrkawr pan-anr nae, tiqdeuq nav bawqkeuv laer awq kur mae lawq. Pan-anr nae pan khar nar duidui duidui lar mae lawq. Aqduimaf tersar hmq-anr gaqlar nga laer nyaeftaeq nya ma lor. Maqnyaeftaeq nya nya lawq. Aerkhawf jav mae laq? Jav mae. Aqjox jav nga khoer-aq, jav khoer aqjox javlar laer nar aqduimaf-anr gaqlar-eu beu mir. Aerlawq, haeq mir-aer, maqtoeqciv nya nga laer-aq, maqtoeqciv nya-eu jeq maqjav-eu laer maqngeur nga. Maqmawr haw-eu jeq heu maqjawr-eu laer maqjav-eu laer maqngeur nga de. Maqmawr haw, myavnuiv nae maqmawr nya-eu khawf-iq, jav nga laer yajan mae. Aerlawq, aqdui nae aqlaf nae maqtoeqciv nya-eu jeq-anr khawf ni, haeq heu jav mae laer yajan. Aerlawq de, khoermirnae tiqdawq par nar mawf nya aqduimaf-anr aerlawq. Aqduimaf nae maqmawr haw-eu jeq, aerlawq, maqmawr haw-eu jeq-anr aqduimaf maqjav laer aer-eu dawq heu, maqjan coer nya laer aer-eu deuq beu maqpar geuf nya-eu jeq nga ma-iq. Aerlawq, ngeur mya laq? Aerlawq de, maqngeur nar, ngar nyiqtaeq hawr nae, ngar toeqciv hawr nae, maqngeur nar ngaq myavnuiv nae mawr-euq maqngeur nar maqjan laer, heulof aer-eu heudeuq-anr khawf ni, bi ghovsiq bi ghovshaw mawf-awr nya lawq. Nymr ngar ngaeq-eu dawq-anr lawq de. Uqshoe aer-eu ngeur saq-aer aqduimaf nae de, maqjav laer aernaeq-aq, maqjan nya laer aernaeq khoer-aq maqjav maqngeur nga jav nga. Uqshoe ngar saq-aer haeq heu pardmq heu aqsur nae janrdov laer ngaq-anr khawf maqsiq nya nya. Aerlawq, aqsur nae baedov laf-ar nae aqsur nae noeqdov nae heulof janr laer khawf maqsiq nya. Aerkhawf ni aqyawf yawf javle-a laer maqjan nga. Tiqghaq nae janr-euq mae laer, ngar maqmawr haw khawf ni tiqghaq nae janr-euq mae laer jan-ir. Aerlawq, heugar durni aqnyir deuq, tiqpov tiqdawq par nar mawf nya siq. Aerlawq de, aqduimaf-anr khawf ni yawqghaq navluf nar mawf nya dawq heudawq-aq, aqdui aqkaq mae yawqghaq navluf mae hur, yawsanr tiqjeq-anr guv nya laer-a le. Aerlawq, maqngeur nar naeq-anr guv nya laer, ngar tiqdawq par nar mawf nya teu ghae-euq, mawrhaw nae guv ma lor laer. Aerlawq, mawrhaw nae guv ma laq aqduimaf heu naeq-anr. Aqjox ghae-a, yawhuiq-a laq yawgur-a laq, maqngeur nar maqpyawq yawner yawnav aqjox ghae-a heu naeq heu. Arganq gor yawgor lor yawhuiq-a lor yawcor-a lor yawjae-a lor. Aqsur-aq mawrhaw-iq naeq-anr. Aerkhawf, maqmawr haw gar aqjeq-aer guv nya hawr. Aqjeq-aer guv haw aqduimaf heu, nuima lafkhoer jan mir-aer, maqmawr haw jeq khawf ni or, uqcif cif le nar naeq-aer guv nya laer naeq yawkaq jeq laer lavguv lav jeq laer, aqduimaf nuima anr mirnae-euq, haeq khoer mirnae-euq naeq-anr guv-eu laer teugar guv-eu nga. Aqduimaf heu yur yur lar-eu teu khawf ni lawr. Haeq khoer mirnae haeq gar heu aer-eu ma lawq de. Maqngeur nya lor iqnyir deuq nga-aer-eu, naeq-anr mawrhaw nae guv ma laq laer narhaq mawf nya nga. Iqnan Miqyaer mawrhaw nae jan ma lor laer aer-eu nar naeq-anr mawrhaw nae-euq guv ma laq laer, maqmawr-or tersar gaq-aer gar dur mae saq laer jav-aer mae tiq ghaq nar maqngeur-a gha. Tiqjeqpaq-aer nae hawq aqduimaf-awr tersar-awq gaqlar nya yawqjeq-awq tersar ghawq le-awq. Teumirnae heugar dur mae aqnyir deuq ngamaf Miqyaer-anr jan-anr khawf ni de. Khoer baqdanae aqdui jan-eu mir-aer, uqshoe aerlof-aer yawsanr tiqjeqpaq-anr maqngeur nar safshir tiqjeqpaq-anr maqngeur nar naeq tiqjeqpaq-anr guv khoer-aq aqduimaf-euq nuima lafkhoer jan-eu mir-aer ur-eu mir-aer guv-a laer naeq mawf nya-a lawq de. Khoer baqdanae haeq gar Jarlif tiqdeuq ur-a lawq de. Jarlif Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11, 1-anr nae 3 keuvni haeq laer boftaq ngar gui ma-a lawq de. Jarlif heudeuq lafkhoer haeq laer boftaq-a lawq de. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi anr-awr, maqya mawr-eu jeq-anr nuikhaq bi cmq-eu mae. Arhu-euq tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu mirnae mae laer-a. Jan-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-eu khoer-aq jan-eu mirnae mae jeq. Naqba smr, Miqyaer-euq dawq nae boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr bae-awr, maqmawr nya-eu jeq yur-awr, mawrnya-eu jeq-anr janrdov-euq mae laer aqdui siqnya-eu heu-aq, jan-eu jeq baqdanae siqnya-eu jeq heu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf-anr smr jeq mawrlar nga lawq. Jan-eu laer nar lawr de, aqdui Miqyaer jan-awr nae aqjox jan nya lar laer, maqmawr nya-eu jeq-anr aqdui aqjox jan le laer aer-eu khoer-aq, aqduimaf-euq nuinoeq de, noeqtmq taq-eu jeq, aqdui nae nuima lafkhoer anr-eu jeq uqshoe nga aer ma lawr. Aqduimaf maqmawr hawq gar naeq-anr, ngeur nar, yawsanr tiqjeq paq-anr guv khoer-aq, tsawrhaqzaq heu yawqghaq navluf daefle nar guv hawr-eu nuikhaq cmq laer khawf ur mae lawq de. Uqcif cif nar tiqghaq navnav jeq irkanr nae maqdov peuq nya laer beu yawyanr mir-aer naeq-aer guv nya laer, dzeurlar ngae mar mar-aer nar dawq heu dawq-aer uqshoe aer ngar sanq-aer mawr hawq gar guv maqsiq ghoer-aq, maqmawr hawq gar guv maqsiq, maqmawr khawf ni-a ur jawr mae laer. Haeq khoer, iqnan jan-eu jeq khoer-aq maqmawr hawq jeq-awq jav mae de laer de. Aernar, nyiq dawq tiqdawq-aq, aqdir pyeuflar mae laer aermawf nya. Jarlif heu lafkhoer jan-eu jeq-aq lawq. Uqshoe aer ngar sanq-aer ngamaf Kalizaq deuq heu aqjox jan le laer aernar khoer-aq, Miqyaer aqdir jawr mae laer, aqdir pyeufnya mae, aqdir pyeufluf mae, aqdir daefluf mae laer jan ma lawq. Ngamaf ghae. Khoermirnae iqnan aqduimaf tiqdeuq navnav naeq-anr guv-eu ngar sanq-aer, Miqyaer khawfni yawzeu aqbawr de, Miqyaer-awq yaguv-a de, Miqyaer-aq maqguv ya lawq. Aqjeq mir maqguv maqsiq-a, ngaq-awq yanq nya Miqyaer deuq. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya jaer mir-aer, Miqyaer-aq maqlavsaef-a jaer mirnae maqguv jeq nga. Maqngeur nar-aq Miqyaer guv ngar sanq, naeq-anr guv ngar sanq Miqyaer-awq guv paq gha deuq-a lawq. Ngar mir-aq nga-eu de, yanqler nya-a lawq. Aerkhawf Miqyaer-aq maqguv gar nae naeq-aer aqguv beu haeq. Naeq aqjeq janrlar gar maqsiq, naeq nae bi janr haw-euq mir-aer guv siq maqjanr haw ni-aq, tsawrhaqzaq heu nuinoeq noeq baqdanae, nuinoeq lafkhoer-anr baqdanae guv nga laer mawrlar lawq. Aernar smr dawq tiqdawq-aq, gar mawrlar-eu yawqjeq navluf, aqduimaf mawrlar heu maqmawrlar-euq jeq nae-euq dovlar-euq mae laer-a. Tiqnan nar maqjan laer, maqmawrlar-euq jeq nae-euq aqjox-aer mawrlar jeq jawrjawr dov nya-eu laer mae. Heu yawawq-aer aqduimaf sharnoeq ngae-a lawq. Yawawq-aer sharnoeq ngae aqjox nga nar, nymr aqduimaf aqda deuq maqaer, aqma deuq maqaer, moeqciq guv nga lawq. Aqma deuq beu-a lawq. Aqda deuq aqnymr tsov-eu jeq jir tsov deuq mawr haw-awr nae heulof-aer janr dur le laer janr-eu khawfni aqjav taef-a lawq. Aerkhawfni-aq, myaqmyaq maqmawr haw jeq-anr nuinoeq noeq-awr nae heulof tsov le laer jeqhuq tsov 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 tsov-aer nuinoeq noeq nae nuinoeq noeq khoer dovlar-eu mae. Khoer aqdui-aq nae tsov khoer, aqdui aqkaq tiqdawq jar lawq. Yawqha aqjox ghae mar-iq yawqha nae janr-euq ghawq myawq lof dovlar jeq laer aer-a lawq. Aerlof ngeur mae teu ghae de. Aqdui nae-euq nuinoeq-anr haeq-eu jeq maqnav ja ngae, aqdui nae arpyar daq-eu jeq, arpyar daq-euq yawqghaq nav jav mae lawq. Or cif nuikhof ngar ardur kar nae haeq nymr ardur kar dzeur nga lawq. Daef-a nga kur nae myav kar ya le laer maqsiq. Tiqpov nav noeqtaq jeq-awr noeqtaq lof-aer maqpyeuflar khawf baw mae lawq. Pyeuflar hawr maqpyeuflar khoer aqduimaf nuima lafkhoer anr mae lawq. Maqmawr lar jeq-anr ya jan pyeuflar mae laer. Khoermae jan-eu jeq aer-eu. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or de, Miqyaer daefluf mae. Miqyaer-aq jawrluf mae laer, iqnan Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu heu, ngamaf-anr ngamaf gharduq arhuba daefle-euq mae laer, or Sanqpaq Yeqsur daefle gar mawr gar dzeurlaf nyiq par khof-a sawr-a le laer, lof-aer tiqghaq navnav aer-a. Heulof maqya aer-a aqnyir deuq-or aer lawq. Nymr zaq-anr nar-aq sher, aqbur laer aqli-or laer, iqnan aqda mawflar mir-a laer, nawr arhu nawqlof-aer aqda pyeuf haw ma laer ngae, ur maqjan da laer, nawr ngar daef laer tov ghae mae laer, heulof-aer mae aer lawq. Zaqdeuq ghae aer lawq. Maqmawr haw mir maqjan coer-a khoer-a. Aerkhawfni maqmawr haw ni, zaq khoerghaq maqjan nga laer aqduimaf zaq nae huiqlar nae, iqnan mawf-ir taq mae lawq. Aqduimaf-euq zaq pyeuf haw maqngeur laq. Zaqdeuq aqduimaf-anr ngar nawqlof ghae maqli-a laer nae maqjan coer-a khoer beu maqjan maqjan da laer aer mae aer lawq. Maqngeur laq. Aer maqjan yaq-oer nae maqjan aer nae, maqjan laer aer khawfni-aq, aqdui yaqguq maqpyeuf haw-eu maqnga khoer yaq maqpyeuf haw maqngeur pyeuf haw nae huiqlar ma-iq aqdui khawfni. Haeqlof dur mae. Sanqpaq Yeqsur ghae arhuba daefle nae daefle ngae khoerngae yir maqjawr-euq mirnae, iqnan heulof jawr maeq de laer, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu, maqngeur nar Jarlif-eu dawq heu lof boftaq-a nae aqduimaf yagui-eu iqnan khoer-aq, arhuba-euq nyiq par khof gharduq yagui-eu mir-aer, aryamq myanrlar khawfni-aq aqdui maqngeur-a laer maqya jan. Ngeur nga-e laer ngeur mae-e laer ya jan mae lawq. Aqdui maqmawr haw nga laer khoeryamq maqjawr-euq beu aqduimaf iqnan jawr-eu beu nae. Khoergar durni aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan de, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr, Kalizaq deuq-anr, Yawsanr Miqyaer nuima lafkhoer jawrle laer-a. Tiqghaq navnav maqjan coer-a teu ghae-eu, gar jawr-a laer, mawr gar maqmawr lar-eu jeq sheuq nga aer nga siq-aer, maqmawr lar-eu jeq maqjav maqnga toq, jav mae toq. Aqlaf nae maqtoeqciv nya-eu jeq heu maqjav-eu maqnga toq, jav mae toq. Iqnan haeq-eu sheuq-aer maqlawr, yawshaef bya heu, miqdzaq heu, iqnan miqdzaq heu maqpan lawnmr-aq, ngar jawr heu yanrcuiv ni ghae nga tiqjeq maqmawr lar nga. Miqdzaq pan-eu baqdanae mawrlar nga heu yawbya. Aernar miqdzaq nyaeftaeq haw maqlor-a de ma, aqjox ghae-a laer. Maqnyaeftaeq nya ngeur sanq-aer iqnan heulof dur mae nyir deuq. Yawsanr-aq, saflar beu, saflar deuq nae jawr-eu, aerlawq. Yawf-aer tiqjeq taq aerlawq, yawqghaq nav siqnya mae-eu. Naeq-anr tsawrhaqzaq laer ghae nar naeq-anr guv ghae nga, yawsanr tiqjeqpaq-anr guv nga, yawqghaq navluf yawqha nav hur guv nya-ir guv nya-ir laer khoer-aq, mawr haw nae guv maqnga khoerghae, nuima lafkhoer noeq mir-aer guv-a. Iqnan jan-anr jeq ghae nyir deuq-or, Miqyaer-anr heulof ya jan mae. Miqyaer-aq jawr mae de, jav mae de, jawr mae de, ngaq nae jan-eu jeq pyeuflar mae laer, iqnan Kalizaq deuq jan-eu tsaq mae nyir deuq-or. Jan-awr nae, naeq-anr guv ngeur sanq-aer, aqdui nae uqcif cif nar naeq-anr guv guv nya laer-a, yawqnan navluf Miqyaer yawzeu baw laer-a heughaq, aerlawq. Miqyaer mawrnya ma laer-a jawr navluf. Aerkhawf ni-aq, sheuq nga aer nga sanq-aer Miqyaer-anr maqguv-a toq, naeq-anr guv-a toq. Ngar ghawqmawf shawnya teu maqjeq mirnae laer lawr. Aerkhawf Miqyaer-aq ghoer-eu gaq yawnya mirnae jeq nga lawr shawr-aer jeur lof-aer. Aerlawr khawf ni-aq, aqjeq nyir deuq-or, Miqyaer aqduimaf nae dawqpae jawr ma laer-a. Dawqpae taeqni jawr ma laer-a. Yawsanr yawqnan navluf aqduimaf nae jawr nae aqdui nae gar mr luf ler laer-a. Aqdui maqmawr nya khawf ni Miqyaer aqdui nae jawr nae, aqdui aqgar ir aqgar lar khawf aqdui naeq-aer Miqyaer sheuqghae-awr nae aqdui-anr bosav haw tiq haw pirluf-ur nae, aqdui-anr puiq muir-eu jeq aqdui-anr maqbi keuvlar ni Miqyaer haw tiq haw pirluf mirnae maqkeuv lar-euq mae laer aqdui jan ma lawq. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Miqyaer aqdui-anr maqbyaer ni, yawqnan nav ghawqshaq gaq nae aqdui naeq jawr nae, aqcawq aqjeq laer aerkhawf ngir, Miqyaer-aq ngaq nae jawr mir-a laer aqdui heu ya jan mae lawq. Khoer baqdanae yawqghaq navluf ghovshaw-awr nae hawr-eu ghaq za-awr nae tiq ghaq tirghaq Miqyaer lafkhoer ghaq-anr anr-aer tiqpov lawr-ir daef daef kar-eu laer heumyav lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-aer uqduq tanq ma lawr. Guiqlanq ma de nyir deuq.